Сёння яго карціны займаюць пачэснае месцы ў лепшых музеях краіны. А Леанід Шамялёў — народны мастак Беларусі, заслужаны дзеяч мастацтваў, лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР. Франтавік, кавалер двух ордэнаў Вялікай Айчыннай вайны, ордэна Францыска Скарыны. Вялікі аптыміст і жыццялюб. Аднак усяго гэтага магло і не быць. Александр Михайлович Кищенко, которого я, ну, казалось бы, неплохо знал, он говорил, что такие личности, как Шамилев, например, или Савицкий, они художниками стать даже не должны были. Они на войне пережили то, что потом в человеке подавляет творческое начало. И то, что они стали художниками, это само по себе чудо. У творчасці Леаніда Шчамялёва няшмат ваенных сюжэтаў. У пераважнай большасці яго работы аб шчасці жыць і радавацца свету. І ўсё ж нябачным ценем вайна прысутнічае ў кожнай. Менавіта на вайне ён усвядоміў каштоўнасць жыцця і жаданне развіць сваё дзіцячае захапленне. Когда ему было где-то в районе 8 лет, у него была очень сильная ангина, и пришел доктор. А на стене висела копия Рембранта, «Анатомия доктора Тульпа». И спросил: «А кто это рисовал?» И моя бабушка сказала: «Это Леня». Он его погладил по голове и говорит: «Берегите эту головку, он будет художником». Напэўна, ён нарадзіўся з мастацкім бачаннем свету, але з дзяцінства стаць мастаком не марыў. Мог бы нават і не даведацца аб сваіх здольнасцях, калі б не першы настаўнік. Это было очень интересно и просто. Учитель, который был в первом классе, он был сам не художник. До революции он преподавал. Он поощрял само рисование, сам дух, само отношение. Но никого не хвалил. И 4 года я был вот под его влиянием. Ён мог стаць і выдатным абутнікам. Шавецкай справе навучыўся ў фабрычным вучылішчы. Яму падабаўся пах вырабленай скуры і адчуванне валодання добрым рамяством. Але душа патрабавала мастацкага самавыяўлення, а багемны Віцебск 30-х гадоў гэтаму спрыяў. 13-гадовы Леанід вырашыўся паказаць свае малюнкі знакамітаму настаўніку Шагала Юдзелю Пэну. Пахвала майстра натхніла і канчаткова ўмацавала ў падлетку рашэнне стаць мастаком. Тады здавалася, што здзяйсненне мары зусім блізка, а на самой справе блізка была вайна. Работа эта называется «Довоенное детство». Создана она была в 1967 году. И изображена здесь семья художника, семья Леонида Дмитриевича и он сам. Мы видим, что главные герои молчаливы, сдержанные, они как будто застыли и смотрят на нас. И одновременно они смотрят в свое вот это сложное, страшное будущее. Але асэнсаванне няўхільнасці будучыні прыйшло праз шмат гадоў. Тады ж перад вайной ніякіх асаблівых прадчуванняў не было. Я спортом занимался, играл в футбол, рисовал, то есть жил нормальной жизнью. И думалось, что так будет всегда. И вдруг мгновенно все это испарилось, все иначе. Страшная история. Он мне очень интересно рассказывал его первый день, когда он ранним утром убежал плавать на Двину. Был солнечный, яркий, прекрасный день. А в 12 часов уже Молотов объявил о начале войны. И он говорит, что он даже видел, как бомбили мост. Ему стало очень страшно. Его отец ушел на войну, сказал: «Я вернусь», но не вернулся. Ці напіша ён калі-небудзь пейзажы роднай Віцебшчыны? Юнацкія планы на дарослае жыццё сплывалі як дым. Эвакуация была страшнейшим образом. Немцы сверху, снизу. Этого нельзя рассказать, как это было. Немцы сопровождали все эшелоны сверху. У них было Авиация развита нормально. Они знали, как пугать людей так, чтобы на всю жизнь. Гэта быў толькі пачатак барацьбы юнака з ворагам, абставінамі і ўласным страхам. Кароткі тэрмін навучання, і 19-гадовы Леанід камандзір аддзялення пехацінцаў. 2 дня – это норма. Ничего не. Ни еды, ничего. Только один бой. Лес. В лесу сражаться с этими немцами сумасшедшими там. А кушать-то нечего. Все время страшно. Ну, конечно, стреляешь в людей. Немцы тоже ж люди. А где-то их лучше, чем мы. Мы были как-то в сотрапезном виде. Они нормальные. Ну, это если ты не стреляешь, так в тебя стреляют. И очень частенько. Погибает много людей. Бабушка Агафья Бенедиктовна, она мне сказала, что во время войны она стала курить, потому что она переживала за то, что кто вернется с войны. И вот она потом всю жизнь курила. Она говорит, я столько выплакала слез из-за Лени. Потым статыстыка падлічыць. У Вялікай Айчыннай ваенныя страты СССР склалі каля 12 мільёнаў чалавек. Сярэдняя працягласць жыцця пехацінца падчас наступлення — тры атакі, а ён прайшоў кіламетры франтавых дарог. Курская дуга, баі за Украіну, Беларусь, і прайшоў годна, аб чым сведчаць два ордэны. У душы Леаніда заўсёды жыла светлая вера ў тое, што ўсё будзе добра. І лёс неверагодным чынам зберагаў будучага народнага мастака. Так цяжкае раненне абарочваецца шчаслівым выпадкам. Знаёмства ў шпітальных калідорах з кавалерыстам натхняе Леаніда напісаць заяву ў стаўку вярхоўнага галоўнага камандавання з просьбай перавесціся ў кавалерыю. Дзіўна, але адпраўлены са шпіталю ў Маскву трохкутнік не толькі разгледжаны, але і станоўча завізаваны. То, что я с кавалерией связал свою жизнь, это имело для меня большое значение. Там были очень хорошие ребята. Помогали, взаимовыручка такая. Кавалеристы были люди, уважающие друг друга. Встреча с офицерским составом, солидными. Буденный приезжал к нам, и мне поручили, я докладывал даже. На гэтых кадрах той самы чацвёрты кубанскі кавалерыйскі корпус. Магчыма, дзесьці там сярод людзей і коней Леанід. Праз гады захаваныя ў памяці рухі і постаці любімых жывёл ён пераселіць на палотны, але гэта потым. А на пачатку 45-го са складу кавалерыйскай брыгады фарміруюць спецгрупу для барацьбы з дыверсантамі ў заходняй Украіне. Шчамялёў у спісе. Шанцы дажыць да перамогі зноў скарачаюцца, і зноў лёс неверагодным чынам ратуе будучага мастака. Перад адпраўкай на заданне яго зваліла экзатычная трапічная ліхаманка. Што гэта? Збег шчаслівых выпадкаў ці анёл-ахоўнік? Штосьці яўна зберагала старшага сяржанта Шчамялёва дзеля яго сапраўднага прызначэння. І вось яно, увасабленне ўласнай перамогі над абставінамі. Карціна «Першы дзень міру». На пярэднім плане ён сам, на другім яркія вобразы з франтавых будняў. Вот этот юноша, который прошел всю войну, вот эти все увидел ужасы, сидит на стуле и смотрит прямо на нас оттуда, из первого дня мира. У пасляваенны Мінск Леанід прыехаў у гімнасцёрцы. Іншага прыстойнага адзення папросту не было. Пайшоў шукаць, дзе вучаць на мастака. Толькі што адкрылася мастацкае вучылішча, і былога франтавіка прынялі з задавальненнем. В Минске мне всегда тоже нравилось. Сам Минск, сам дух, хорошие ребята были, с которыми мы вместе учились. Все это делало какое-то выгодное положение для меня самого. И я чувствовал, что я на месте. Пасля вучылішча тэатральны інстытут, дзе толькі што адкрыўся мастацкі факультэт. І сустрэча з чалавекам, які дапамог Шчамялёву раскрыць прыродны талент і стаць тым, кім ён стаў. Народны мастак Вітальд Цвірко для Леаніда Дзмітрыевіча дагэтуль ідэал педагога. Как педагог был удивительный. Отличался чем? Вниманием каждой личности и что он может открыть при видении окружающего мира. Как смотреть на окружающий мир, как его понимать, как изображать, как развить в себе цветовые качества. Мне повезло, что я был у Цвирко. Он и сейчас, вот представьте, что у него старый вазон стоит в мастерской, его все время, там, я говорю: «Давай я сниму там старые какие-то листики». Нет, это вазон Цвирко. То есть какие-то позиции есть у него жизненные, он преданный, и вот своего учителя он никогда не предает. Я, когда хожу в наш музей замечательный, я вижу там работы Цвирко, я понимаю, что, конечно, он ученик Цвирко. У інстытуце Леанід прыкметна вылучаўся сярод студэнтаў, і не толькі ўзростам. Учарашні франтавік, ён лічыў, каб уславіць перамогу, не абавязкова пісаць батальныя сцэны. У него, возьмите, дипломная работа, она не войне посвящена, кстати. В 1959 году он заканчивает театральный художественный институт. Это еще свежее событие, еще люди помнят войну. И многие писали дипломные работы на эту военную тематику. Наш герой написал картину «Свадьба». Как ни странно. Почему кажется свадьба? А потому что, понятно, он видит жизнь по-другому. Свадьба – это что? Это рождение новой семьи. Это рождение новой жизни в будущем. Это рождение вообще чего-то нового, такого необычного, что вселяет надежду. Что говорили? Ничего не говорили. Я еле закончил, еле закончил. Мне поставили единственную тройку, и то благодаря русскому художнику, который был среди художников там. А все остальные наши, все против меня. И никто не говорит, что не понравилось. Вот в чем дело. И понял, что тройка – это ничего, это самое плохое. И это был колоссальный удар по мне и по моему пониманию и сути. Вот. Но изменить ничего нельзя было. Але ж ён змяніў. Неацэненая работа ўрэшце рэшт заняла належнае ёй месца і атрымала прызнанне. Зноў дапамог шчаслівы выпадак. Тогда было со спиртным сложно. Я встретился в центре с ребятами там. Ну, три человека знакомых, один незнакомый такой. Какой такой простой человек. И выпить надо. А где выпить? Выпить в городе нельзя. Арестуют или там заберут все. И он, этот человек малоизвестный, говорит: «Идемте ко мне». Он в ТЮЗе работает, и там такая, как мастерская, может быть. Хлама там, все такое. Ну, стол есть. Ну, взяли вина, по стакану вина налили, выпили, ну, разговоры. А я подошел к мусору и смотрю, рама. И рама мне напомнила. У меня ж такая рама. Наступным днём мастак адправіўся ў нацыянальны мастацкі музей да дырэктара, легендарнай Алены Аладавай. Я рассказывал, как я нашел картину. И тогда она: «Неси сюда». Я понял, что она берет. Маленькая, але перамога. Ён у мірным жыцці заўсёды перамагаў, хоць ні з кім не ваяваў. Быў упэўнены, справядлівасць усё роўна возьме верх. Аптыміст Шамялёў гаворыць сучаснікам: азірніцеся навокал, нам фантастычна пашанцавала жыць. Сваё захапленне ад жыцця мастак выплёсквае ў розных жанрах: бытавыя сюжэты, пейзажы, нацюрморты, партрэты блізкіх. Яго фарбы светлыя і жыццярадасныя. Сваю гатоўнасць фарбамі расказаць аб вайне Леанід адчуў толькі праз два дзесяцігоддзі пасля перамогі. У 1965 годзе прадставіў свой першы вынік асэнсавання тых падзей — карціну «Цяжкія гады». Я помню, как отец это писал. А я была маленькая очень. Там такая глубина заложена, такая сила. И я понимала, что это очень мощная работа, но она меня очень сильно воздействовала. Былы пехацінец, ён мог бы апісваць падзеі на перадавой, аднак гераічнай патэтыкі ў савецкім жывапісу і так хапала. Шчамялёву цікавей было тое, што адбывалася ўнутры чалавека, перажыванні людзей па абодва бакі ад лініі фронту. 1941 год. Работа сама по себе такая, нет военных действий, пушки, танки, нет, ничего такого не происходит. Просто стоят люди, ну, надо думать, что там невеста, которая прощается со своим возлюбленным, который должен уйти на фронт. И никто не знает из этих людей, которые там стоят, вернется он или не вернется. Леонид Дмитриевич для меня мастер композиции, которые не в лобовую покажут там трагедию, а он как бы приглашает нас, зрителей, осознать эту ситуацию и, может быть, увидеть еще то, чего не увидел сам художник. Ён разважаў аб тым жа, што і мільёны людзей. Як гэта вайна? Навошта? Што будзе з намі і нашым жыццём? А яшчэ аб тым, якія якасці яна праяўляе ў людзях. Люди разные, и на фронте, или где угодно. И есть просто человек способен выполнить все, что ты ему скажешь. И как в силу его возможности он может, а другой, как обойти любую вещь, как остаться самому только, а остальное там ему все равно. У савецкія часы за такія разважанні можна было і пацярпець, аднак Леанід Шамялёў сваіх думак не хаваў. Чаго баяцца, калі ўжо перажыў самае страшнае? У карціне «Палявы трыбунал» ён першым у беларускім жывапісу паказаў, што на вайне былі не толькі героі. Так званая тройка вырашае цяжкую для сябе задачу. Што рабіць з заступіўшымся юнаком? Простыя салдаты нечакана апынуліся ў ролі суддзяў і ў гэты момант адчуваюць цяжар вяршыцеляў лёсу. А вайна працягваецца, і часу на разважанні няма. У вайны шмат твараў, і трэба ўгледзецца ў розныя, каб яе ўсвядоміць. Вось герой. Земляка з Віцебшчыны, легендарнага генерала Льва Даватара, улюблёную кавалерыю Шчамялёў не мог не напісаць. Статный, красивый человек в центре полотна. Вокруг него вот эти энергичные бойцы на лошадях, московский лес заснеженный. И вот этот легендарный, можно сказать, человек, легендарная личность, как будто на мгновение застыл и остановился и смотрит куда-то вдаль, куда-то, где ждет его последняя битва. Вот в этом взгляде, в этой позе, в том, как он крепко сжимает боевое оружие, мы можем почувствовать и характер этого человека, и даже, наверное, предчувствие вот этого какого-то будущего. У 1975 годзе карціна «Генерал Леў Даватар» атрымала сярэбраны медаль выставы дасягненняў народнай гаспадаркі СССР. Но когда я написал эту картину, зам министра говорит, что ты сделал? Ну что это за генерал? Это какой-то потрох. Это не генерал. Вот он понимал так. Я не делал никаких погон. Я приписал ему ту стать, которую он заслуживает. На той момант Леанід Шчамялёў ужо меў аўтарытэт саюзнага маштабу і зрабіў яго работы куды больш спрэчнай з пункту гледжання савецкай ідэалогіі. Маё нараджэнне – это той твор, які падняў Шчамялёва вот на самую вышыню, і ўсе ўжо ўбачылі, што гэта вельмі значная асоба у нашым мастацтве. Это, дарэчы, адзін з найлюбімейшых маіх твораў. Вось там ёсць гэтая нота і адначасова трагедыя і нараджэнне чалавека. Это таксама пасыл на жыццё пры ўсёй, здавалася б, трагедыйнасці і брутальнасці гэтага твора. Яна проста вельмі моцна зроблена. Это найвышэйшы ўзровень майстэрства, стылістыкі. Леонид Дмитриевич Щемелев создал формулу этого поколения. Он в образной форме показал, что в этом холоде, в этом жестком мире Родилось новое поколение людей, которые выстояли в нем. Мое рождение является манифестом этого поколения вот для белорусских художников сурового стиля. Да таго, як «Маё нараджэнне» узнеслі на Алімп, назвалі гімнам жыццю і маніфестам пакалення, цэлы год работу не прымалі. Мэтры беларускага жывапісу сюжэт карціны абвясцілі нерэалістычным, а аўтара фармалістам. Але Шчамялёў зноў перамагае і зноў без барацьбы. У пытанні мастацкай каштоўнасці твора кропку над «і» паставілі вядучыя савецкія мастацтвазнаўцы, калі карціна трапіла ў Маскву. Время было сложное. Тогда яркие художники не были нужны. Надо было серость какую-то. Таланту сложно приспособиться такому яркому. У яго карцінах жыццё сваё, радзімы і землякоў, любоў і спачуванне да чалавека, трапіўшага ў цяжкія абставіны, любаванне беларускай прыродай і людзьмі. Асобная частка творчасці — своеасаблівы сямейны летапіс Шчамялёвых, дзесяткі партрэтаў. На іх жонка і муза Леаніда Дмітрыевіча Святлана Мікалаеўна, дочкі, сын, унукі і праўнукі. Папа очень следит за тем, как я работаю, спрашивает, что как студенты. Его удивляет, почему студенты пропускают занятия. Он говорит: для меня институт — это было счастье после войны. Ему интересно жить. Ему очень интересно жить, ему интересно, что будет, как события будут разворачиваться. Потому что он художник, он видит мир не так, как другие. Вот я после него поняла, каким должен быть настрой. Очень не назидающим, не учащим, ничему вообще. Когда папа приходил, и там ты что-нибудь наляпал, наделал что-то, и он сразу приходил: это гениально. И ты еще маленький ребенок, и ты себя так вот сразу понимал, что ты художник, и ты можешь творить дальше, и у тебя появлялся такой оптимизм. Як вынік, мастацтвам прасякнута жыццё кожнага члена яго вялікай сям'і, незалежна ад прафесіі. Искусство, понимание его и отметкой должно быть в душе человека. Он должен это понимать. Если он понимает изобразительную культуру в какой-то мере, он живет другой жизнью. Но вот искусство его всегда сопровождает. И тогда ему легче жить. Он действительно национальный художник. Он любит все здесь. Землю, цвета, цвет воды, цвет неба, облака, природу, женщин белорусских. Я его глазами вижу свою родину. Иногда, проходя по коридорам, я их видела миллионы раз. Вот я нет-нет, да, остановлюсь возле какой-то и замечу что-то новое, чего я раньше для себя не отмечала. И я восхищаюсь тем, как они воздействуют на людей, и на всех, кто сюда приходит. Они настолько яркие, настолько позитивные, настолько трогающие, что люди выходят отсюда другими, они выходят отсюда обновленными. Пройдя нашу галерею, они всегда говорят потом, что я теперь узнаю Щемилева в любой галерее мира, в любом другом музее. Потому что Щемилев не похож ни на кого. Это индивидуальность такая. И он не будет никогда похож. Леанід Шчамялёў мог загінуць на вайне, і мы б ніколі не даведаліся, якім ён бачыў гэты свет. Ён мог зламацца пад націскам сістэмы, і мы б таксама не спазналі сапраўднага Шчамялёва. Але яму і нам пашанцавала. Ён выжыў і ніколі не баяўся быць сабой. Што гэта? Міласць лёсу ці крылы анёла-ахоўніка? Напэўна. А яшчэ сіла ўласнай энергетыкі і моцнае жаданне выказаць сваё светаадчуванне. Аптыміст і жыццялюб, ён упэўнены, менавіта мастацтва здольнае спыніць войны і выратаваць свет. Але толькі калі яно сапраўднае. Не просто умение рисовать или писать, а понимать, для чего ты это делаешь.